Ça, c'est parce que... Oui, oui. 5. 5 pour moi. On voudrait vous expliquer pourquoi la toune d'intro se fait à 4h moins quart le matin. C'est parce qu'il y a un des gars qui joue avec nous autres qui est allé à un mariage à Saint-Édouard de Masquinongé. Ça avait lieu à 4h cet après-midi. Puis il est revenu un peu en retard. Fait qu'on a décidé de décaler ça. C'était prévu. J'aimerais ça aussi dire des gros merci à beaucoup de gens qui ont travaillé fort, dont les noms ont peut-être pas été mentionnés dans le petit programme. Erreur administrative. Suzanne Martin qui a fait les pancartes. Miguel Raymond, il a fait un peu tout. Manon et Chantal qui travaillent au casse-croûte. Puis... merci beaucoup pour eux. La toune, ça s'appelle... Oui. La toune, ça s'appelle « Le chemin de ma maison ». Ça explique un peu qu'est-ce que un gars peut faire pour chercher une place où ce qu'il se sent bien. Tout simplement. Quand tu commences à t'engourdir, ça n'a même plus le goût d'en finir.
et mon bâton. Et j'ai continué dans la même direction. Qu'on m'a tué le feu, l'inondation. J'ai fait le tour de toutes les nations. Et je l'ai aperçu au feu d'une saison. J'ai sonné la cloche sans hésitation. J'ai ouvert la porte et ça sentait bon. Je suis entré sans invitation. On m'a dit assis-toi ici c'est sans façon. J'étais enfin rendu à la maison. Thank you.
circle is perfect, and so is my friendship. I can tell you, my friend, you really are something to me. It's so pure and natural. It's coming from my heart and not from my head. It's coming from my heart and not from my head. I'm not trying to make you feel uncomfortable, but everybody should say what they feel down below. Everybody should say what they feel down below. That's what I'm doing when I'm singing with my guitar. I want you to know, I want you to know that we better talk sooner or later. Everybody should say what they feel down below. Everybody should say what they feel down below. Chanson, ça s'intitule Sans titre. C'est Alain Guimond ici là qui a fait les paroles. Puis c'est moi qui ai fait la musique. Concentration. Sans chanson, sans m'apercevoir, je découvre la poésie. Sans toi bien, si ça te semble bon, même si parfois ça manque de vie. Sans parole, sans chanson, sans chant, ça prend. T'avais tout le temps pour comprendre mes paroles, mes chansons. Mais pourquoi sont-ils sans fin? Je tombe sur le ton, je découvre enfin mes sans fin. Butterfly, c'est une chanson que j'ai faite pour une Allemande qui est venue passer l'été à Saint-Luna, chez... où est-ce que j'ai un chalet, chez une de mes amies, puis elle était pas mal fine, fait que j'ai décidé de composer une chanson. Her eyes are blue when she has blown hair. Her eyes are blue when she has blonde hair.
From the first look, you can't judge a person, but you can trust her as much as you can. Trust her as much as you can. To you it may seem to be a seedy song, but to me it's all my true feelings. To you it may seem to be a seedy song, but to me it's all my true feeling. To you I may be just a stranger, I understand and it's okay with me. If you forgive everybody, you're gonna feel like a butterfly in the air. You're gonna fly high, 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 high. You're gonna feel like a butterfly in the air. All my true feelings. To you it may seem to be a seedy song, but to me it's all my true feelings. Merci. Sabourin va faire de la poésie. Chanson qui passe souvent à la radio. On the radio, yeah. J'écoute le disco à la radio. Ça parle d'amour, ça parle de fesses. Comme une complainte de sourd-muet, c'est comme un coup de fer à cheval qui te déconcrisse le front, qui te brise le sexe. Disco, radio, radio, dio, discontinuellement accroché. Tic-toc, tic-toc, disco. T'as mis tes yeux, t'as mis ton cul, t'as mis tes seins dans mes mains pour me donner de beat. J'ai préféré écouter la radio. Disco, ça saute. Saute le disco comme la fille à radio. Déplogue, tu bad trip. Déconnecte, tu me fais brailler. Fiche-moi la paix, j'écoute la radio. Donne-moi ma radio, disco. Ma radio, disco. Disco, radio. Ma radio. Wow! Dio, idiot. Idiot, dio, radio. Le prochain, c'est dire que je l'ai sur le bout de la langue serait mentir. Il arrive un moment donné où t'es plus capable de rien produire, puis c'est assez stressant. Si je veux dire ce que j'ai à dire, crier ce qu'il y a à crier, c'est pas le feu de la place Ville-Marie qui me dira par quoi commencer, vers où m'en aller. Ces maudits grands faisceaux pervers, croix céleste translucide, tournoi pour mieux nous écarter. Ce ne sera pas non plus le grand vent d'hiver qui s'engouffre, impuissant dans le dédale des rues de la ville. Grande soufflerie géante à ciel ouvert,
à l'image du monde moderne, gigantesque, microcosme, mégalomane. Non, le non-nommé ne peut se donner un nom, prénom fabriqué d'avance, non fabriqué par lui. Non, le temps de l'amnésiaque ne se finit pas ainsi. Il faut encore me faire un nom. Je m'en vais le pisser si je veux le hurler. Je m'en vais le chier si je ne veux perdre la voix. Voix sombre par-dessus tête qui s'enlise par je ne sais où. Non, il faut le trouver avant de le dire. Les traces sous mes pieds s'éparpillent. Les pieds de mes traces fourmillent. Les traces de mes pieds sautillent. Sur des chemins d'asphalte marqués, brillants de noir déteint, où le dédain ne suffit plus. Ils ont repoussé les hurlements, à chaque pas, chaque fois, longuement intériorisés, puis recommencés. De sortir le dédale trop long, les paroles diffuses, écrites, rires vives, m'en dépassant l'étroit canal qui coule un continent en marche pour la galerie, irritant les orteils qui sautillent sous mes traces. Caduc, comme un cœur qui se débat, au dehors d'un corps froid et défait, je paralyse mes mouvements et sentiments de honte. Cette grande peine au déluge de peur, je sens comme si je ne pouvais plus être ressentant, la communication serait coupée et mes veines sectionnées, et je serais comme. Mais je n'ai jamais été qu'un pléonasme vicieux qui s'en retourne au fond de ces cachettes humides qui sont comme, plus que je ne pourrais dire, Capharnaüm d'espace, souterrain sans issue aux mille dédales inconnus. Car je suis comme une vidange déambulante, bras, tronc, jambes, sans fil, plus que cadavre, sans même espoir d'un cobaye. Merci. Cha-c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 ha. Reggae! Nous t'aurons, nous aurons ton scalp garni de pellicules électriques. Défense mystique, la gamme cosmique filtre le temps. Silvio Banjo accorde son cerveau et bouscule les cordes inertes. Rock grignote sa cigarette et inonde son soulier rieur de fumée moelleuse. Squelette de feu et doigts agiles, la musique traverse les longs couloirs d'un vagin non identifié et déchiffre le cri universel. Semi-clocheur endimanché, nos oreilles se mettent à voler pour gruger la musique.
Nos robinets intraveineux se plaisent à laisser couler le jus d'amour. Ils éclaboussent les robots aseptisés. Sueur de robots civilisés transformés en assets punk. Le triumvirat s'accroche aux notes volatiles. Les bouteilles de bière décorent la table qui fond en soupir. La fumée dorée danse une valse avec l'éloquence. La musique parfume nos corps fatigués d'être jeunes. Une folie bien heureuse prépare le grand jeu. Inventer des règlements contre les règlements. Nous nous propulsons au son des jupons qui viendront. Oui ou non, disait Dupont et Dupont. Je dirais même plus, pompons qui diront les cons. Nous enchaînons la réalité, double tour, mauvais joueur. Guitare, jam, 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 confiture électronique. Toujours plus vite, doigt de la voie lactée. La maison s'envole jusqu'au prochain balcon. Des seins nus traversent la pièce et viennent danser sur nos têtes en se gonflant de désir. Éjaculation cosmique qui s'écoule de nos âmes domestiques. 1, 2, soyons égaux. 3, 4, tout le monde à quatre pattes. 5, 6, soyons réalistes. Collaborer avec le vide, sans penser au suicide. Collaborer avec le temps qui pleurniche gaiement. Les mots déchirent le dictionnaire. Les notes décrochent nos masques moisis. Les tentacules de nos idées invitent l'étranger à s'émietter. La musique mange des carottes et nos oreilles poussent jusqu'au plafond. Nos tympans sont devenus tam-tam. L'art s'évade du musée et vient nous visiter. Rock, le Bouddha du lavabo, avale la musique de Donald, le derviche tourneur. Désintégrons-nous en molécules multicolores. Promenade d'un cerveau lent. Était toujours dans les nuages, on l'appelait le cerveau lent. Dès qu'il parlait, dès qu'il chantait, il s'envolait tout doucement. Il était toujours dans les nuages, on l'appelait le cerveau lent. Depuis toujours, en son regard, on y voyait l'amour du temps. Pour tous ses frères, pour ses enfants, il se voulait le père du vent. Mais tout là-haut dans les nuages, il savait bien, il savait trop, que sans tous ces grands personnages, il ne pourrait voler plus haut. Il était toujours dans les nuages, on l'appelait le cerveau lent. Dès qu'il parlait, dès qu'il chantait, il s'envolait tout doucement. Il était toujours dans les nuages, on l'appelait le cerf-volant. Il est mort il n'y a pas très longtemps, il avait cessé de croire au vent. Sur sa tombe, comme un dessin d'enfant, un sourire qui s'échappait content. Il est toujours dans les nuages, quand il sourit,
Il fait beau temps. La pomme du rendez-vous. J'ai en moi les vestiges de la féminité réclamant que je m'éveille au cri de la femme écrasée par la tradition du muscle animal incrustée chez le pseudo-homme robotisé par le temps qui se gargarise au rire dictateur du mâle violeur d'âmes, collectionneur de seins épouvantés. La douceur des voix célestes invite l'homme à croquer la pomme du rendez-vous à dents telles que l'amour purifiera sa bouche. Élève-toi, homme disgracieux, ton corps n'est qu'un bruit douteux. Le poème ici s'appelle Flamboyante vibration et c'est dédié à Mademoiselle Farida. De tout pays, de tout rêve, je n'ai vu si lumineux sourire. Son langage s'incrustait ici et là, dans mes mondes les plus intimes, caressant ma folie si obscure. Ses yeux propulsaient inlassablement de flamboyantes vibrations pindariques, comme pour me caresser sans me blesser, comme pour continuer le voyage sans m'effrayer. Son corps inquiétait le silence qui ne pouvait suivre le rythme. Je commençais doucement à comprendre. Elle était de tout pays, elle était de tout rêve, et sa naissance menaçait les frontières qu'elle saccageait d'un émouvant regard. Son corps nu effrayait les passants, car la pureté effraie les hommes du monde, leurs mains ne pouvant toucher, leurs yeux ne pouvant voir les délices de la simplicité. Ma souffrance se métamorphosait en eau limpide où se noie le chagrin des jours sans vie. Elle inondait mon existence de souvenirs inaltérables et d'un baiser me purifia, d'un sourire m'exalta. Les hommes sans bouche, c'est un texte qui a été écrit par Joël Coutos, qui est guitariste du groupe Folavoine, un groupe français. Ils vivaient il y a bien longtemps au-delà des Carpates, à côté du temps comme des enfants. On les nommait les hommes sans bouche, les hommes du silence, la horde des danseurs, les êtres sans violence. Ils se nourrissaient du vent et du parfum des fleurs, ils caressaient l'écorce, ils aimaient les couleurs. De leur corps, ni son ni voix jamais ne sortaient. Muets, ils étaient rois, ils aimaient sans crier, et leurs gestes étaient des paroles, et leurs danses étaient chants. Leurs mains des livres ouverts, leurs yeux comme l'océan. Un jour, tous les hommes de guerre, les puissants de la terre, maîtres de la terreur, grands producteurs d'horreur, jaloux des échos du bonheur qui se vivait ailleurs, ont envoyé leurs troupes, la mort hurlant en croupe. Ils sont partis bardés de fer, armés de lances, capturés, égorgés les hommes du silence. Ils étaient heureux, heureux et fiers. Quel beau massacre ils allaient faire! Doux bruit du fer qui pénètre la chair, claquement des flammes en musique d'enfer, éclair des chaînes couleur de haine, tout un peuple qui meurt sans un soupir. Pour un assassin, quel fin plaisir! Il se voyait Cortés, il se rêvait Custer, il se sentait Massu, Pinochet ou Hitler. Raté! Ils sont bien morts, les hommes sans bouche, mais ils sont morts avant qu'on ne les touche. Fanés, desséchés, désintégrés, évaporés, comme les nuages après la pluie, comme la fumée quand le feu l'oublie. Adieu, festin de sang, petit apocalypse. Adieu, pillage et viol comme qu'on boit comme au calice. Une odeur, il a suffi d'une odeur pour tuer un par un tous les hommes au grand cœur. Soldats, souvenez-vous l'infâme senteur de mort que vous portez en vous. Le parfum de massacre qui s'attache à vos pas.
L'odeur putride et louche qui ne vous quitte pas. Les hommes sans bouche ne la connaissaient pas. Ils vivaient du vent, de l'air et de l'espace. Ils respiraient l'amour, la terre et l'univers. Vos effluves de mort ont avorté la guerre. Un dernier poème sur qui parle de la vieillesse. Grand-mère et grand-père. Grand-mère et grand-père s'éveillent. Grand-mère caresse la poussière. Grand-père caresse grand-mère. Leur corps piétine la vieillesse, héritage imaginé par leurs enfants. Ils s'unissent, partagent la douleur des derniers jours imaginés par leurs enfants. Grand-mère et grand-père s'illuminent. Grand-père caresse sa pipe. Grand-mère caresse grand-père. Il me regarde et entame ma journée. La complicité de nos âges encadre le temps. Le temps s'inquiète, leurs enfants s'inquiètent. À qui les meubles? À qui l'argent? Le temps sourit, lui il a compris. Le premier poème s'intitule « Au fond de ». Sens intime, laisse transparaître les profondeurs de ton être. Déserte l'amour irrationnel d'un mirage incertain. Masque désemparé devant nos préjugés inventés, invisible à ma sensualité. Ta lucidité imaginaire. Muraille vibrante et enchaînée, aveuglant cette nuance aliénée, version exilée de soi-même, démunie d'une parenté mystique. L'évasion d'une identité trahie à travers une broussaille d'idées de confusion et d'énigmes afin d'illuminer ce menu royaume. Mon deuxième poème s'intitule « Éclipse ». Ampleur d'un rêve sans borne, d'un repos évasif oublié, cerveau contrainte, confusion totale d'un contexte solennel imaginaire. Environnement de somnambule terre à terre, dépouillé d'un laisser-aller qui vague au-dessus de soi, embrouillé, naïf, impuissant. Songeur inconscient plongé dans l'irréel, souvenir étourdi à perte de vue, face à face devant l'incertain qui se multiplie à l'insoluble. Sens cosmique d'une vie fantasme, guidé par un recul désinvolte,
retour recréateur de lueurs expressives d'une imagination réaliste. Mon dernier poème, L'euphorie de la ville. Ce visage anéanti, derrière ce masque de folie, aliénation de sa tête à travers celle de l'autre, parmi un nuage de poussière euphorique, un amoncellement de citadins hystériques. Amnésie totale de fantaisie, au-delà d'un réapprentissage de nos guides, susceptibles d'une oisivité passive, euphorie. Gratte-ciel, symbole phallique de la puissance de l'homme, rabaisse-toi aussi haut que tu veux. Vers de terre mécanique engorgé de profanes, foule déchaînée s'élançant vers son point de départ. Démunie d'éternité pour s'amuser, ces messieurs jouissent d'une litanie de besognes, mais jusqu'où avons-nous dégringolé, eux fous, rient seuls. Thank you.
Bon, place à France Saint-Jean et ses poésies. C'est un poème de Jacques Prévert. Jacques Prévert, c'est un poète français. Et ça commence, ça s'appelle « Comment faire le portrait d'un oiseau ?» D'abord, peindre une cage avec une porte ouverte. Peindre ensuite quelque chose de joli, quelque chose de simple, quelque chose de beau, quelque chose d'utile pour l'oiseau. Placer la toile contre un arbre. Se placer derrière l'arbre, sans rien dire, sans bouger. Parfois, l'oiseau arrive vite, mais il se peut qu'il prenne quelques années. Ne pas s'impatienter, attendre. Attendre s'il le faut pendant de longues années. La vitesse ou la lenteur de l'arrivée de l'oiseau n'ayant aucun rapport avec la réussite du tableau. Quand l'oiseau arrive, s'il arrive, observez le plus profond silence. Attendre que l'oiseau entre dans la cage. Quand il est entré, fermez doucement la porte avec le pinceau. Puis, effacez une à un tous les barreaux en ayant soin de ne toucher aucune des plumes de l'oiseau. Puis, faire le portrait de l'arbre en choisissant la plus belle de ses branches pour l'oiseau. Peindre ensuite la fraîcheur du feuillage. Le vent, la poussière du soleil, peindre aussi le bruit des bêtes de l'herbe dans la chaleur de l'été. Et puis attendre que l'oiseau se décide à chanter. Si l'oiseau ne chante pas, c'est mauvais signe. C'est signe que le tableau est mauvais. Mais si l'oiseau chante, c'est bon signe. C'est signe que vous pouvez signer. Alors vous arrachez tout doucement une des plumes de l'oiseau et vous écrivez votre nom dans un coin du tableau. Bon, c'est ça. C'est un conte qui s'appelle La Lune. C'était quatre compagnons d'un même village, d'un village où il n'y avait pas de lumière le soir, où la lune et les étoiles n'existaient pas. C'était quatre compagnons qui décidèrent de partir pour faire leur éducation à travers le monde. Et ils partirent, et ils marchèrent à travers le monde. Ils virent des choses étonnantes. Ils virent des rois, des princesses, des trésors, des dragons. Ils virent toutes sortes de choses qui les étonnèrent, des choses fantastiques. D'autres moins. Ils en virent d'étonnantes, mais un soir, en entrant dans un village, ils virent une chose qui les impressionna. Il y avait dans le plus grand chêne du village, il y avait un grand cercle lumineux, un très grand cercle. Et les quatre frères se demandèrent qu'est-ce que c'était. Un paysan qui passait par là lui dit, « Mais c'est la lune, tout le monde connaît la lune, mais voyons donc, c'est la lune, c'est notre mère qui l'a achetée pour 3 écus. Puis nous, ben, on lui paye 1 écu par semaine pour l'entretien, le frottage, pour la mèche, le remplissage. » Il dit, « C'est la lune, tout le monde connaît ça, voyons. » Le paysan continua, et le premier frère dit, ça éclaire dans la nuit. On voit presque partout autour. Hey, ça serait le fun d'avoir ça dans notre village. On devrait l'apprendre. Hein, ça coûte rien l'apprendre. Le second frère, compagnon, dit, ah oui, on pourrait même aller chercher une charrette, puis on embarquerait la lune dedans, mais on partirait. Ah oui. Le troisième frère dit, ah ben comme c'est moi le plus agile, ben c'est moi qui vais grimper dans l'arbre, puis je vais aller à décrocher, puis je vais l'amener. C'est une bonne idée, hein? Ah oui. Puis le quatrième, ben moi, je vais aller chercher un charrette, je pense.
puis on va partir avec. Le quatrième alla chercher la charrette, la ramena. Le troisième, comme il le dit, monta dans l'arbre et décrocha la lune. Ils la mirent dans le chariot, la recouvrir d'un grand voile noir pour qu'on ne s'aperçût pas de leur vol. Et ils partirent et s'en retournèrent dans leur pays, heureux de ce qu'ils avaient fait. Ils prirent la lune et l'accrochèrent dans le plus grand arbre qu'ils avaient. Et ce furent évidemment eux, pas en échange de rémunération, qui s'occupèrent de l'entretien de la lune. Les quatre frères la frottaient, la stiquaient, la remplissaient d'huile. Et tout allait bien. Et les gens du village furent étonnés de voir dans la nuit, de voir qu'ils pouvaient voir dans la nuit, que les maisons étaient éclairées, que le moindre coin de chaque chambre, il y avait de la lumière. Les animaux sortirent le soir pour voir de quoi il en écoutait. Les lutins, les êtres de la noirceur sortirent et virent la lune dans l'arbre, la merveilleuse lune. Et le bonheur s'installa pour de nombreuses nuits dans le pays. Mais un jour, un des frères vint à mourir. Et il exigea dans son testament qu'on enterrât avec lui un morceau de lune. Le maire monta dans l'arbre et coupa un quartier de lune qu'il prit et qu'il étendit avec le mort dans son cercueil. Peu après, le second frère vint à mourir et on coupa également un autre morceau de lune que l'on mit dans son cercueil. Il va de soi que la luminosité de la lune diminua de moitié. Mais c'est pas grave, il en restait. À la mort du troisième, on fit de même. On coupa un morceau de lune que l'on étendit dans le cercueil. Il ne restait qu'un quart de la lune. Et à la mort du quatrième, on le coupa et on l'enterra avec lui. Les gens revinrent aux antiques ténèbres, au temps où il faisait noir, au temps où quand on sortait le soir sans lanterne, on se cognait les uns aux autres et on ne voyait rien. Mais pendant ce temps, sous terre, les morts, qui eux, n'ont pas besoin de beaucoup de lumière pour voir, parce que les morts vivent complètement dans la noirceur, leurs yeux n'ont pas besoin de beaucoup de lumière pour voir, ils se réveillèrent et se mirent à bouger. Et ils sortirent de leur tombe et se mirent à fêter, à se battre, à jouer, à danser, à mener le chahut sur terre. Et Saint-Pierre, dans son ciel, voyant cela, ramassa une armée d'anges immédiatement qu'il rassembla derrière lui et se mit prêt à défendre le paradis contre l'invasion terrestre. Puis, ben ça vient pas. Il s'approcha du bord de la fenêtre et regarda en bas. Il vit que rien ne montait. Sur ce, il trouva cela étrange et partit sur terre. Il descendit. Il vit que les morts fêtaient, mais n'avaient aucune intention d'attaquer le ciel. Il les rassembla tous, les recoucha dans leur tombe. Il vit également que la lune les excitait. Il rassembla tous les morceaux de lune, la prit avec lui, la monta dans son ciel et l'accrocha. Et c'est pour ça que la lune, et pour toujours, se trouve en sûreté dans le ciel. Merci.